Aji ami Isor kotha kobole thaka tu hoile, moi khan puri bura hoi ja tak Isor logote dhori kena hodai thakibole, close to God till our old age. Ami khan sob manu yate thaka khan, moi khan ek bar bhabna dangor kuribole dibole mon ase. Psalm number 139, verses 13 to 16 te ketia moi khan puri sabo, Isor para apuni bana time te, ami bana time te, when God created you and me, woven in our mother's womb, tar laga kitab te daily, aji bi, kali bi, ami din kineka thakibo, Isor para tar laga jiwon laga kitab te apuni kiman deri thakibo, ami kiman deri thakibo, Isor tu ma laga pet para jonam nakurai time te, ami ke apuni ke bana time te para hi, create kura time te para hi, form kura time te para hi, Isor para tu likhi kena tar laga kitab te rakhishe enika David para Psalm 139 verses 13 following te likhi kena thaka ami khan jane. Manu laga jibon tu ek bar bhabile, kunba manu tu ma laga pet te pukhishe hoile bi jonam nakura time te para ma muri jaise koile tu choto bacha bi ma laga sat te muri jai tu. Unborn child, ma bi muri jaise, bacha bi pukhi kena muri jaise. Kunba tu jonam tu kurishe, hoile bi right after birth muri kena jonam kure tu. Jonam tu kurishe, hoile bi jonam kura sat sat muri jai tu. Kunba manu tu jonam kuri kena ek hapta hoile muri jai, dui hapta hoile mure, moina sal kuri kena muri jai de manu laga life. Kunba tu olap ja piche te aro bi olap sal kura piche te bishi bura buri bi nohoa time te bi muri jai. Buri bura hoi kena bi moi khan laga life tu muri jai. Hoile aji ami khan yate jibon thaka khan sob logote kobole thaka tu hoile tu apni aro ami life thaka time te apni kiman sal hobi, ami kiman sal hobi, yate young and old sob bohi ase yate. Etu khan sob nijor laga age tu examine kuribi to. Bishi joldi jawan time te para church naja hoi jai, prarthana nokura hoi jai, Isor nabisara hoi jai. Etia tu hoile tu bimar alag alag ulai ajikali. Suku para bi bhal para nadikhe, eneka hoa para ami khan bishi bhag tu church naja hoi jai, buri bura hoi jai le, berabo napara. Ji manu tu hearing problems thaka para bhal para nahune. Etu para church bi jabole napara bi bishi ase de. Nana kishim laga excuses hoi kena Isor laga ghor bi najai. Dunia te to physical life te joldi bohi loishe. Etu para kheti bi najai, kot bi najai. Eneka hoi jaishe koile atma te bi ami khan etu nishina joldi bohi loile, Isor ghor bisaribole joldi neglect hoi jaile, berabole para time te para excuse kurina alsi para hoi jaile, kineka hobo Isor age te? Etu ami khan bishi dangor ekta bhabna kuribole dibole mon. Ami khan para Isor age te jabole neglect kura laga problems bishi eneka hoi ja nishina. Ketia ami khan Isor bisaribole neglect hoi jabo, ignorant hoi jabo, Isor laga kotha hunibole bishi dur hoi jabo, Isor laga ghor bisaribole bishi dur hoi jabo. Etu nishina atma te joldi bohi jabo de. Aro moi khan muri jabole laga time te tu eku bi ami khan sense bi nathaki kena ami khan life ja laga time bishi ulai jabo de. Hodon te exercise kuri kena ami khan life bhal, long life thaki kena Isor ke jani kena namura tak thakibo koile, to atma te tu Isor laga kotha moi khan kan dinga nohoa time te suku para nadikhi kena nohoa theng bia, ami khan laga sense bia hoi kena hi Isor bisaribole time napabo to. Psalm number 71:18 te, "When I am old and gray, do not despise me until I declare your power to the coming generation." Ami ketia buri bura hoi jabo, ami ketia ami laga chuli tu buka hoi kena jabo, etu time te Isor ami ke nacharibi, eneka koise Psalmist para. Ami laga baba, baba, baba khan para aha nishina, ami laga bacha, bacha khan, apni laga morom tu ami logote thaki kena, ami chuli buka hoi kena, apni para kiman bi ami ke morom kurise, hoile bi ami laga bacha aro bacha, bacha khan ke nakoa tak, apni para moi ke hodai dhori kena, ami joldi muribole nadibi, ami laga life te dukh ahibole nadibi, ami laga bacha, bacha khan bi ase tu, etu khan ke apni laga morom tu ami laga mukh para witness kuri kena hi ami ke loi jabi na, eneka Psalmist para Psalm 71:18 te koa ami khan huni ase. Second tu hoile tu Isaiah 46:4 te ki koise, "Even to your old age and gray hairs, I will sustain you, I will love you, I will carry you, Because I have formed you. Apni tu moi pra banashe to. Apni laga chuli, ami laga chuli buga hoi ja time tak bi, ami pra apni ke kile charibo? Kile mane apni tu ami pra bana laga bacha ase to. Morom kurai nahoi de. Anchai dia ekla hi nahoi de. Hoile bi God promises us to carry us along the way. Ami khan ke loi jabo koi ase. Isor pra apni laga life tu kiman tak span of life loi ahi ase. Etu ekbar bhal pra bhabna kuribi de. Old age aha tak, chuli buga aha tak Isor pra care kuribo koile tu kiman bi khushi ase. Etu pra aji ami khan sob bi nijor nijor etu decision loi kena ami joldi etu laga old age ahi kena ami time sob par hua laga time naha tak ami joldi Isor bisari kena ami bi aji pra etu laga din aha tak moi bhal thakibole, dunia te bi ami gao mangso te bi fit thakibo, atma te bi ami fit thaki na murile bi Isor ke log pai kena etu tak jabole ami khan prepare kuribo kena ami khan sob etu laga kotha loi kena nijor laga ghor te jabo kena Isor kotha etu loi kena ami khan sob ke share kuri ase. Konya khan sob Isor pra ashirwad dangor di dibi. Amen. Ekta gana gai lobo ami khan, closing hymn number 144, Close to Thee. Paise koile ki lobo khara kurina gabo. Thou my everlasting portion, more than breath or life to me. All along my pilgrim journey, Savior, let me walk with Thee. Close to Thee, close to Thee, close to Thee, close to Thee. All along my pilgrim journey, Savior, let me walk with Thee. Not for ease